Wamtshaya uSipho ngalamathanga kwanempusi. Ufunani apha? Andazi. Soyazazi ke ngoku ufunani. Andaziwa mna nonqane ndini. Ntombazana okafuna ugoduka. Ubuza kuba lothi kwalothi uhamba nabo mhlawumbi. Ayinoba ndihamba nabo andazi. Hayi ubonakala ngokuba lixam kanje kuba ayikhona into engale. Wena awulali. Uyabhabhazela. Aye bhatata ke ngoku abantu abangalaliyo. Abantu abangamaxam. Bona ke ntombazana ngathi uzoqala ukumatha. Aye awufumananga nomntu ubuze kuye. Fuseka. Hanko, andikwa ndawo. O awuyindawo. Awuphumi. Andiyindawo. Awume kanjalo ke. Shh, Toki!